Ողջոյն ձեզի, սիրելի ժողովուրդ հայոց։ Երուսաղէմի Սուրբ Յարութեան տաճարին դիմացն ենք, գիշերն է եւ հիմա արդէն դուռը պիտի փակուի, եւ անոնք, որոնք արտօնութիւն չունին ներս մտնալու, դուրս պիտի մնան, իսկ անոնք, որոնք քիչ թիւով արտօնութիւն ունին, ներս պիտի մնան։ Սիրելիներ, ասիկա մեծ պատիւ է մեզի համար, հայ ժողովուրդի համար, որ հայ ժողովուրդի զաւակ մը կրնայ գալ եւ այստեղ հայոց տեսչարանին արտօնութիւն առնելով ներս մնալ, Սուրբ Յարութեան տաճարը մնալ։ Եղբայրներ եւ քոյրեր, շատ ազգեր, մեծ ազգեր, ինչպէս ռուս ազգը, կը փափաքի, որ այս տաճարին մէջը մնայ եւ իրաւունք չունի։ Միայն յոյն եկեղեցւոյ հաւատացեալներ յատուկ արտօնութիւն պէտք է ունենան ներս մտնալու կամ լատին եկեղեցւոյ, իսկ մենք հայ ժողովուրդս Աստուած մեզի օրհնած է։ Պիտի խնդրեմ, որ այս լուրջ հարցը նկատի առնէք։ Եւ այստեղն ալ մեր հոգեւոր եղբայրները, հայր սուրբերը, Աստուած օգնական, ահաւասի։ Եւ հիմա դուռը պիտի փակուի։ Այստեղը, սիրելիներ, կը տեսնէք, պատանքաքարն է, երբ Տէր Յիսուս Քրիստոսը Գողգոթայէն վար իջեցուցին եւ այստեղը հանգչեցուցին եւ այստեղը Քրիստոսի մարմինը պատանքեցին, ինչպէս կը տեսնէք այստեղ պատկերի մէջ։ Սիրելիներ, սիրտս իսկապէս որ կը տրոփէ, որովհետեւ այս պահը ինծի կը յիշեցնէ 10 կոյսերու առակը Մատթէոսի Աւետարանի 25-րդ գլխուն մէջ, երբ Տէր Յիսուս Քրիստոս ըսաւ, որ 10 կոյսերէն հինգն իմաստուն էին, իրենց հետ լապտերներ առած էին, եւ հինգը յիմար, երբ ուշացաւ փեսան գալու, ամէնքն ալ քունի անցան, բայց երբ որ փեսան պիտի գար, ըսին, որ արթնցէք, ահա փեսան կու գայ։ Երբ որ արթնցան, հինգը աւելորդ ձէթ ունէին, իսկ միւսները չունէին, խնդրեցին ձէթ չունեցողները, ձէթ ունեցողները, մեզի աւելորդ ձէթ տուէք, մեր լոյսն ալ վառի, լապտերները, ըսին, որ կրնայ ըլլալ մեզի ալ չի բաւէ եւ ձեզի ալ չի բաւէ։ Այդ ժամանակ, երբ որ գացին հինգ յիմար կոյսերը շուկայ, որպէսզի գնէին, կէս գիշեր առտուադէմ էր, արդէն փեսան եկաւ եւ ներս մտաւ, եւ, սիրելիներ, այսպէս ալ դուռը փակուեցաւ։ Սիրելի եղբայր եւ քոյրեր, սիրելի եղբայրներ եւ քոյրեր, այսպիսով ալ դուրս մնացին, մենք ալ, եղբայրներ եւ քոյրեր, զգոյշ ըլլանք, որ չըլլայ, որ յանկարծ յաւիտենական կեանքէն դուրս մնանք, շատ պիտի խնդրեմ, սրբութեամբ մօտենանք ամէն ինչի, հաւատքով մօտենանք, լուրջի առնենք մեր հաւատքի կեանքը, կեանքը շատ կարճ է, չենք գիտեր երբ այս աշխարհէն պիտի բաժնուինք, բայց այնպէս ապրինք, որ իսկապէս որ սրբութիւն ըլլայ եւ հաւատքով ապրինք։ Ասիկա երկրաւոր դուռն է, բայց երկնաւոր դուռը, սիրելիներ, եթէ փակուի, անգամ մըն ալ չի բացուիր։ Թող ապաշխարութեամբ մօտենանք Քրիստոսի դիմաց, զղջումով գանք եւ ըսենք. «Մեղայ, Տէր, մեղայ, ներէ մեզի մեր մեղքերը, որովհետեւ մենք անօրէնութիւն գործեցինք, քու արիւնովդ մեզ լուա, Տէր Յիսուս Քրիստոս, եւ յաւիտենական կեանքին արժանի դարձուր»։ Սիրելի եղբայրներ եւ քոյրեր, ես այսօր ձեզի պիտի ներկայացնեմ Յարութեան տաճարի իւրաքանչիւր մասը հաւատքով, որպէսզի անոնք, որոնք կարելիութիւն չունին այցելելու Երուսաղէմ, գոնէ այս տեսահոլովակի ճամբով դիտեն Քրիստոսի կեանքի վերջին վայրկեաններուն ապրած վայրը եւ Քրիստոսի խաչելութեան վայրը, թաղման վայրը, պատանքաքարը եւ բոլոր մանրամասնութիւնները, որ այս տաճարին մէջ կան։ Եւ այդ ժամանակ, սիրելիներ, դուք հաւատքով պիտի լեցուիք, իսկ անոնք, որոնք կարելիութիւն ունին Երուսաղէմ այցելելու, անպայման Երուսաղէմ այցելեն, որովհետեւ այս տէրունակող վայրերը սուրբ վայրեր են։ Աստուած ձեզ թող օրհնէ եւ անպայմանօրէն, սիրելիներ, յաջորդող տեսահոլովակներու ընթացքին ձեզի կը պատմեմ բոլոր մանրամասնութիւնները։ Օրհնեալ եղէք։